तुसीं जुड़े हुए हो रेडियो प्रोग्राम प्रवासी दे नाल। मेरे नाल लाइन दे उत्ते ने इस वेले कमल खैरा जिहड़े साडे मैंबर पार्लीमेंट भी ने ब्रैम्पटन वैस्ट तो ते नाल दी नाल ही मिनिस्टर ने डाइवर्सिटी इनकलूजन ते परसनस विद डिसेबिलिटीज़। तो यह जिहड़ा 2-3 दिनों तो लगातार एक बारी फिर तो भारत और कैनेडा दरम्यान जिहड़ी कशीदगी है, जिहड़ी टेंशन है, वो वधी ही नहीं बल्कि मैं तो कहांगा चरम सीमा ते है। तो मैं दस्सिया सी थोड़ी देर पहला ही कि पहला मिनिस्टर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर मेलनी जोली ने कहा कि इंडिया के खिलाफ सैंक्शनस बारे भी असी विचार कर सकते हैं, ऑप्शनस हजे ओपन है। तो अज जगमीत सिंह जिहड़े कि लीडर ने NDP दे, उन्होंने भी ये मंग कर दी है। तो गल सिर्फ एक दूजे के डिप्लोमैट्स नूं एक्सपैल करन तक ही नहीं रह गई, गल इस तो होर अगे वधदी जा रही है। तो डेफिनेटली ये बारे चिंता जिथे भारती मूल के लोग इत्थे रहिंदे ने उन्हां नूं है, उत्थे भारत च बैठे जिहड़े साडे तुहाडे रिश्तेदार ने, भैन भरा ने, दोस्त मित्र ने, सब नूं इस गल की टेंशन है क्योंकि 2 मिलियन तो ज़्यादा भारती मूल के लोग इस वेले कैनेडा च ने। असी 4th नंबर का सब तो वड्डा डायस्पोरा हाँ इस मुल्क दे विच। तो डेफिनेटली ये जिहड़े जो भी डिवेलपमेंट्स हो रही हैं ये बहुत ज़्यादा चिंतित ने। तो सरकार के पक्षों अपना उन्हां दा जो भी स्टैंड है, रुख है, उहदे बारे कमल खैरा होरी गलबात करनगे। कमल तुहाडा स्वागत करदे, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल भाजी, थोड़ा ते सारे प्रवासी सुनते दर्शकों मेरे वालों प्यार भरी सत श्री अकाल जी। तो ये जो भी हो रहा है बड़ा अनफॉर्चुनेट है। मैनू भी कल टोरंटो स्टार दा कल काफ़ी लंबी उन्होंने गल की, भारत के चैनल लगातार इत्थों दा अपना सारा मीडिया, तो इस वेले बहुत वड्डा इशू ये बन गया है। तो क्यों ये नौबत आई? अनफॉर्चुनेट है कि जिस इस लैवल तक असी चले गए हैं, बजाए कि दोनों मुल्कों के विचकार संबंध वधिया होण, पीपल टू पीपल साडे स्ट्रोंग टाइज होण, साडा बायलैटरल ट्रेड गल ते असी कर रहे सी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट दी, पर पहुँच कित्थे गए हैं? I think it's important to, I think, take a step back, right? थोड़ा जाते, let me just talk about what is happening. जिमें तुसी जानते हैगे हो कि earlier this week, जिहड़े साडे RCMP कमिश्नर हैगे ने, उन्होंने बहुत ही serious conclusions जिहड़े की पेश कीते पब्लिक दे नाल, जिहड़े की directly agents of government of India नूं लिंक करदे हैगे, जिहड़ी criminal activity असी इत्थे कैनेडा च देख रहे हैगे। यह कंक्लूजन इन्वॉल्व करती हैगी जी इंसिडेंट्स जिहड़े की आर रिलेटेड टू होमिसाइड, एक्सटॉर्शन दे केसेस अते फॉरेन इंटरफेरेंस। ते नाल ही नाल जी यह लिंक कर रही हैगी जिहड़े इंडिया के डिप्लोमैट्स हैगे आ कि जिहड़ी साडी कनेडियन दे उत्ते इंफॉर्मेशन कलैक्ट कर रहे हैगे आ एंड पासिंग इट अलोंग टू ऑर्गेनाइज क्राइम जिहड़े की अपने साउथ एशियन कम्यूनिटी नूं पर्टिकुलरली जिहड़ा अपना सिख भाईचारा हैगा ओनू टारगेट कर रही हैगी आ। यह बहुत ही unacceptable, absolutely unacceptable behavior हैगा from any democratic country. ते साडी law enforcement agencies are diligently are working to make sure कि जिहड़े दे पिछे responsible हैगे that they are held accountable. नाल आ भी कहना चाहूंगी आह एक काफी महीनों तो यह इन्वेस्टिगेशन चल रही हैगी विद आवर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, नाल ही नाल जिन्हें भी म्यूनिसिपल और प्रोविंशियल पुलिस हैगी पीओ रीजनल पुलिस, सरी, एडमिंटन, टोरंटो। ते साडी सरकार ने एवरी स्टेप ऑफ द वे really try किया हैगा कि आपां किवें इंडिया दे नाल काम करिए टू मेक श्योर दैट दे गेट टू द बॉटम ऑफ दिस। But in fact, आपां भी देखा हैगा India has repeatedly refused to cooperate जी। And instead कि आपां की देख रहे हैगे इन्हां दे जिहड़े 6 डिप्लोमैट हैगे ने, particularly जिहड़ी 6 दी गल कीती हैगी that they are using and passing along information on Canadians to organize crime जिहड़ी कि अपनी साउथ एशियन सिख भाईचारे नूं टारगेट कर रहे हैगे एक्सटॉर्शन दे नाल, वायलेंस दे नाल, होमिसाइड दे नाल। यह बहुत ही वड्डी ग्रेव वायलेशन हैगी ऑफ आवर सॉवरेनिटी। असी इंडिया नूं क्या हैगा from many months that we have been trying to work with them, cooperate with them. We have asked them to to waive the diplomatic immunity of ਜਿਹੜੇ 6 individuals are in question so that our law enforcement agencies can investigate, but they have refused to cooperate। and ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ foreign minister ਹੈਗੇ ਨੇ they made the decision to expel the 6 Indian diplomats from Canada। RCMP ने जी यह बहुत ही पब्लिक
independent decision litta to make sure the public needs to know this, because ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ that we need to disrupt and disable the ਜਿਹੜੀ ਕਿ criminal activities ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ. I know we've talked about this before, including in Brampton, ਜਿਹੜੀ ਕਿ seriously pose a threat to public safety in Canada, and that's why they acted on Monday to come straight to the public to make sure that they are aware of these serious findings. ਤੇ ਮੈਂ ਜੀ emphasize ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ actions ਇੰਡੀਆ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬਹੁਤ ਹੀ grave violation ਹੈਗੀ ਆ ਸਾਡੀ Canadian sovereignty ਦੀ and the respect for international law. ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ tolerate ਕਰੂਗੀ ਕੋਈ ਵੀ foreign government ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਾਡੇ Canadians ਨੂੰ threaten and try to kill them on Canadian soil. ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ grave violation ਹੈਗੀ ਆ. ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਹੈਗਾ ਆ safety ਆਪਣੇ Canadians ਦੇ ਲਈ. That is a top priority for us, and we're going to make sure ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ investigations ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ they independently work through our judicial system to ensure ਕਿ ਜਿਹੜੇ responsible ਹੈਗੇ ਆ they're held accountable. ਜੀ ਕਮਲ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਅਗਰ ਪਾਸਾ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਬੂਤ ਦਿਓ ਐਵੀਡੈਂਸ ਦਿਓ, ਉਹ ਐਵੀਡੈਂਸ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਦੋਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਲਗਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਬੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਨਪੋਪੂਲਰ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਮੌਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕੀਤਾ ਹੈ. ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮ ਸਟੈਂਡਸ ਨੇ ਦੋਨਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ. ਜੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਹੈ ਭਾਜੀ. ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ misinformation campaign ਚਲਾਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ. I think we all have to be as Canadians be very careful of that ਜੀ. ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਹੋਗ ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ ਆਈ ਹੈਗੀ ਆ that is actually looking into these allegations, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀ misinformation ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੀ communities ਦੇ ਅੰਦਰ translate ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ. So I think it's really important that we ensure ਜਿਹੜੇ facts ਹੈਗੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉੱਤੇ ਰੱਖੀਏ ਜੀ. From the very beginning, Sadi Sarkar has been working alongside India to make sure we can get to the bottom of this. Jinne wale evidence mange sige. In fact, even pichle hi hafte, our national security advisors have met with the Indian advisor to make sure ke onanu irrefutable evidence onanu present kita hai gaya. But in fact, what we have seen, India ne repeatedly ye refuse kita hai gaya, and that is unfortunate. Aapa dekh rahe hai gaya, when it comes to aapa bol jane hai gaya ke ek Canadian di maut hoi thi Canadian soil de utte. We cannot take that lightly. We have been trying to work with India from the very beginning. The reality is, Paji, none of us want to be in this situation, right? Because aapa jaande hai gaya ke apne kinne tusi ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ 2 million ਜਿਹੜੇ Indo-Canadian ਹੈਗੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. We want to make sure we're able to go back. We want to make sure ਕਿ Indians ਇੱਥੇ ਆ ਸਕਣ, and then we're able to build those people-to-people business ties. But ਆਪਾਂ ਕੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ repeatedly ਜਦ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ allegation, ਜਿਹੜੇ serious allegation ਆਪਾਂ ਦੇਖੇ with the agents of government of India that have been linked to Canadians killing on a Canadian soil. ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ evidence ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, they repeatedly refuse. And in fact, ਆਪਾਂ ਕੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, they're using their own diplomats, ਜਿਹੜੇ 6 diplomats that are actively spying and getting information on Canadians, and then using that information to give it to organized crime and attacking Canadians, ਜਿਹੜਾ ਕਿ violence, extortion, homicides ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ. That is absolutely unacceptable, Paji. And I think we have to make sure that Canadians ਦੀ protection ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, we have to be very strict and make sure that we're protecting Canadians from the very beginning. ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ Canadians ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੀ ਹੈਗੀ ਆ. This is a serious situation that we have to be careful not fall into the India misinformation campaign ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ India ਹਮੇਸ਼ਾ through their media outlets ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਹੈਗਾ. I think as Canadians, we need to make sure we're standing up for Canadians and we're making sure that as a government that we're going to do everything possible to ensure those that are held accountable through our judicial system will be held accountable. Thank you, Kamal. ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਏ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਚਿੰਤਾਜਨਕ ਵੀ ਹੈ. ਅਮਰੀਕਾ ਆਫ ਕੋਰਸ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਉੱਤੇ. I don't know stand of other countries, Five Eyes country ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਕੀਆਂ ਦਾ, ਪਰ ਜਿਉਂ-ਜਿਉਂ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਅਗਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਵੀ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ
इस मामले नूं होर स्ट्रोंगली इंडियन गवर्नमेंट सामने पुट करना है। जान तो पहला लास्ट मैनूं ये दसो कि ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਬਾਰ-ਬਾਰ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਡਰੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਹਿਮੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਥ੍ਰੈਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਲ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਬ੍ਰੇਕ ਇਨ ਕਰਕੇ ਚੋਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਗੱਡੀਆਂ ਚੋਰੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਕ੍ਰਾਈਮ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇਹ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕ੍ਰਾਈਮ ਤੋਂ ਲੋਕ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਪਾਸੇ ਪਿਸ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਗਰੰਟੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਯਕੀਨ ਦਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫੈਡਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੀ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ? Yeah, I think those in the questions. Let me first talk about we want to make sure that we're supporting Canadians from the very beginning, that we're supporting people on the ground. Diplomats of Indian government actively spy kar rahe hege ne Canadians ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਉਹ information ਫਿਰ ਉਹ use ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ for organized crime that is attacking South Asian communities when it comes to extortions, when it comes to in some cases homicides and violence activities that are taking place. We will not tolerate that ਇਸੇ ਕਰਕੇ we have from the very beginning been trying to work with India, and in fact ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ they have repeatedly refused. So, as you mentioned, US at the UK, we're working very closely with the 5 eye partners. I know US at the UK ne bhi kya hega that India really needs to make sure that they step up and get to the bottom of this and work with us and hold those people accountable. But I think sab to badi, I think as main jaandi hegi particularly apni community de andar, this is a very worrisome issue. Ji aapa pehla bhi gal ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੀ if you have any information on any of this, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ or you've been a victim of this, please contact particularly Brampton ਦੇ ਆਪਣੀ Peel Regional Police, who has been very actively working with our CMP to make sure we're protecting Canadians. ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹੈਗੀ to protect Canadians, and we're going to continue to make sure we do everything possible that is a reality in our communities, particularly when Brampton, that they're safe and they have all the resources possible. So, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ information ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣੇ listeners ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੈਗੇ please come out and share that information with Peel Regional Police, who's actively working alongside our CMP and making sure we support Canadians on the ground. ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया कमल। और जड़ा एक हेल्पलाइन बनाई गई है, हॉटलाइन बनाई गई है एक्सटॉर्शन वास्ते जे किसी थ्रैट्स आंदी हैं। वैसे भी तुहाडे कोल पील पुलिस दे लोकल नंबर ने 911, एनी टाइम एनीथिंग यू कैन ब्रिंग टू द नोटिस ऑफ द पुलिस। बहुत बहुत शुक्रिया कमल, तुहाडा समा इजाजत नहीं दे रहा और तुहाडे नाल फिर गलबात जारी रखांगे। तो बहुत धन्यवाद। थैंक यू भाजी। सत श्री अकाल। सत श्री अकाल। तुसीं जुड़े होए हो रेडियो प्रोग्राम प्रवासी दे नाल।